Нохчийн Республика йозуш йоцу пачхьалкх хилар дӀакхайкхийна 27 шо кхачар дагалоцуш ду дуккха а пачхьалкхашкахь нохчийн юкъараллаш а, цхьаьнакхетараллаш а. 1991-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн Республикан Лакхарчу кхеташоно шен декхарш охьадехкира гезгмашин беттан 6-чу дийнахь. Нохчийн къоман конгрессо шен кхоалгӀачу кхеташонехь тӀечӀагӀбира Нохч-ГӀалгӀайн Республикан Лакхарчу кхеташонан сацам а, Нохчийчоь йозуш йоцуш хилар а. Таханлерчу Нохчийчуьрчу Ӏедалша иза даздеш ду Нохчийн Республикан де я бахархойн бертан, цхьаьнакхетаран де санна. Цара бухе диллинарг ду 2002-чу шарахь Нохчийн Республикан куьйгалхо хиллачу Кадыров Ахьмад-Хьаьжас арахецна указ. Урс карахь Шеларчу полицин декъана керта ваха гӀоьртинчу шина кхиазхочун, АхмадовгӀеран да, марсхьокху беттан 20-чохь дуьйна лаьцна латтош ву ницкъаллин структураш, яздо Кавказ.Реалиино. Болчу хаамца, цуьнан ваша а, вешин бераш а, ткъа иштта 9 шо долу кӀант а дӀахецна полисхоша марсхьокху бутт чекхболуш. Хьалхо нохчийн министро Умаров Джамбулата дӀахьедар динера, низамаш лардечу органаша байинчу кхиазхойн гергарчарна цхьана а кепара Ӏаткъам беш бац аьлла. Магасан кӀоштан кхело набахтехь даккха бархӀ шо хан тоьхна чувоьллина ГӀалгӀайчуьра вахархо. Иза бехке вина шен йоӀ ерна. Бохам хилла кху шеран чиллан баттахь. 54 шо долчу стага машен чохь шен куьйгашца садукъийна шен 32 шаре яьллачу йоӀа. Цуьнан дакъа цо охьакхоьссина Яндри-Эвлан гергахь некъа йистехь. Кхело бехке вийриг къера хилла ша динчунна. Оьрсийчуьрчу бахархой Нохчийчохь хуьлучу терактех вуно кӀезиг сагатлуш хилар гайтина Левада-центро бинчу талламо. Цу талламца а догӀуш, Оьрсийчуьрчу бахархойн синтем бойур ду мехаш дестар, 72%, адамаш къедалар, 42%, болх боцучу нехан терахь алсамдалар, 48%. Цуьнца цхьаьна Нохчийчохь а, ерриг Къилбаседа Кавказехь а Ӏедалша теракташ олу тӀелатарш хиларх сагатлуш бац 3% бахархой бен.